Gue cakep nggak? Assalamualaikum. Ah, iya bang, bentar, bentar, bentar. Iya maklum, sinyalnya hilang-hilangan. Iya, gimana bang, gimana bang? Oh, kalau Bang Maing! Iya, Bang Maing! Iya, Bang Maing! Nggak bisa, iya bentar. Ada kabar duka. Iya deh, tahu deh. Gini bang, maksud Jamal, Bang. Bang Jamal. Si Maya, udah ntar dulu. Maksudnya bukan abang, bukan abang. Oh. Saya lagi ini ada gangguan, bentar, bentar. Iya, bentar dulu. Jadi, ya Allah. Gini bang, kalau mau mesen itu nggak bisa ngedadak. Bang Jamal. Gue lagi di pulang yang lain, bukan Jamal. Iya. Matiin dulu, matiin dulu, matiin dulu. Nggak bisa, ini order mah. Kagak, kagak, kagak. Bang Jamal meninggal. Meninggal? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuh kan, lu sih lagi di KT, Bang. Ah, Bang, bentar, Bang. Meninggalnya kenapa ya? Mau di lampu merah dia ketabrakan. Oh, Emang apa AO AO? Itu biasanya salah sendiri. Ya Allah bang, orang udah mati disalahin gimana sih bang? Ceritanya, Bukan Bang? begitu. Ini soal disiplin, Mai. Biasanya di lampu merah itu pengendara motor kagak mau tahan lama. Bang Biar apa? kata dia masih merah nih, lawannya sudah masih hijau, udah nyelonong aja mentang-mentang sepi. Kayaknya kejadian begitu tuh. Lah kayak saya dong ya. Lah iya, perempuan juga gitu. Kagak lihat kiri kanan, mau belok belok aja. Tinggal kita yang di belakang ngikutin, ribet. Ya bukannya begitu bang, kudu maklum ame perempuan bang. Kapan dia kan bawa motor? Kudu anu, kudu berasa, kudu piling. Kagak kayak orang laki. Ya wajar kalau begitu. Iya tapi kan itu di jalanan, Mai. Jadi jangan lo sen kanan, lo belok kiri. Lah itu emang sennya aja rusak no. Sennya masih hidup ke kanan, cup cup cup, lo lurus aja terus. Lah namanya lupa bang. Itu namanya disiplin. Kita mesti lihat. Kalau abis belok, liatin tuh di speedometer. Kan ada nyala tuh. Iya. Nah itu namanya sen masih hidup. Buru-buru matiin. Ya, namanya orang lupa bang. Nah Kagak itu inget. kejadiannya kayak itu tuh. Si Jamal. Gue yakin dia nyerobot lampu merah. Suujon aja dah bang, orang udah meninggal disuujonin bang, kagak baik bang. Maksudnya bukan suujon, ini buat yang lain. Jangan sampai dia juga kenapa-napa. Kan yang susah tuh bukan dia. Coba kalau dia lagi ngebonceng, dia ngeboncengin bininya nggak? Kagak, sendirian. Makanya saya mah panik ini sama bininya. Bininya kapan sahabat saya? Ya gue tahu dia juga sama gue kenal. Gimana Makanya dah ya? gue tuh, lu tuh kalau gue boncengin di lampu merah jangan bilang hajar, hajar, hajar. Mestinya jangan. Emang apa aja mau Istighfar gitu kan. Kalau kita lakinya mau nyerobot, kasih tahu, bilangin. Ini mah nggak di mana-mana. Yang namanya disiplin itu udah kagak ada, udah tipis. Iya bang. Ngurus apa-apa maunya duluan. Ngurus ini maunya duluan. Lah kapan kalau belakangan lama bang, buang-buang waktu. Tapi kan kita mesti antri. Iya. Bebek aja mau masuk antri. Iya, mesti kita kalah sama bebek. Makanya lu sadar kadang-kadang. Iya. Lu juga nih gue lagi nelpon. Lu jangan antri, kelarin dulu gue nelpon baru lu ngomong. Lah bang, nih masalahnya darurat. Kalau misalnya ngape-ngape gitu. Iya Allah bang, tungguin orang nelpon dulu nih lah darurat, orang meninggal, kita kudu simpati, kita kudu simpati kayak nomor HP. Kan dia udah meninggal, kita mau ngapain lagi? Lah kan kita mau ngelawat bang. Nah, kalau ngelawat kan sabar dulu. Kecuali kita mesti nolong dia lagi sekarat. Saya panik, hawanya panik ini punya tetangga meninggal, apalagi bininya teman saya. Ya kalau gitu supaya bininya punya laki lagi gimana? Boleh jadi berdua sama lu? Lah, enak aja. Gimana sih bang? Udah kita ngelawat dah. Iya, ini sekarang nianya ada di mana mayatnya? Apa Mayatnya? udah dibawa ke rumah sakit? Apa dibawa ke rumah? Apa di? Kan belum tahu. Lu tahu dari mana? Iya. Tadi bininya nelfon nangis-nangis, ya Allah laki gue meninggal, begitu katanya. Lihat terus lu udah tanya. Terus bini yang meninggalnya di mana? Maksudnya di lampu merah mana? Sekarang mayatnya ada di mana? Belum. Tadi cuma bilang meninggal, pulsanya habis kali, mati lah. Saya langsung kasih tahu abang. Nah terus kita mau kemana? Nggak tahu. Nah, Nah, kita ke rumahnya aja dulu kali, Bang. Longokin kali. Ada. Kalau ada bininya, kalau nggak ada siapa-siapa mau ngapain? Mau ngejedok sono nungguin. Gimana? Saya telepon lagi kali ya? Telepon lagi deh. Mana tuh? Jangan pakai telepon gua pengen telepon lagi nih. Duh, Lagi ilah, urusan. Bang, orang mah pinjam apa? Lagi bisnis. Bisnis, bisnis. Udah deh, saya ngambil handphone dulu ya. Ya udah, handphone, handphone. Tungguin, Bang. Ya udah, cepetan. Nah, teman-teman sekalian, ingat, pahit manis adalah sebuah rasa. Jadi jangan sembarangan bilang manis atau pahit kalau belum ente ngerasain. Ya?